Merhabalar. Bugün Dell 7577 modeli için SSD disk nasıl takılır onu göstereceğim size. Dün bir arkadaş sormuştu. Bir de daha önceden soran başka bir arkadaş vardı. Hem onların meraklarını gidermek açısından iki tip SSD diskin nasıl değiştirildiğini gösteren bir video yapacağım şimdi. Bunun için de dediğim gibi örnek bilgisayar olarak 7577, yani şu an kullandığım bilgisayarı arka kapağını sökerek nasıl değiştirildiğini göstereceğim size. Önce kameramı bir yerleştireyim. Şimdi bilgisayarımı kapatacağım. Evet, bilgisayarım kapandı. Eğer bilgisayarınızın bir bataryası var ise görünür yerde, önce onu sökmenizi tavsiye ederim. Zaten elektriği takılı olmayacak kesinlikle. Bataryasını da söktüğünüz. Ondan sonra benim notebook'umun, yani ben özellikle bilinçli seçtim. Arka kapağı, hani geliştirmeye müsait bir notebook bu. Arka kapağı şöyle gördüğünüz gibi şuradan şu şekilde. Yani komple arkaya sökmeme gerek kalmayacak. Sadece şu vidayı söktüğümde arka kapağı almış oluyorum. Daha rahat görünmesi için kamerayı biraz yükseğe kaldırdım. Şöyle. Tek vida. Ve kapağın çizgilerini görüyorsunuz zaten. Şimdi bu vidamı söküyorum. Evet. Vida boşa çıktı ve kapak kendini bırakıyor zaten. Dikkat etmemiz gerekiyor burada yalnız. Şuradaki tırnaklar kırılırsa sonrasında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet, kapağını söktüm. Şöyle göstereyim. Bu SanDisk olan normal SATA, yani 2,5 inç SATA SSD diskim. Ben bunu daha önce değiştirdim. İçerisinde 1 TB'lık bir tane normal şöyle bir disk vardı. Göstereyim size tam. Ben bunu SSD ile değiştirdim. Normal bağlantısı şu şekilde. Şuradaki vidaları söküyorsunuz. Şunları söküyorsunuz. İkincil disk olarak, yani birincil disk şu M2 olan, ikincil bu. Bunu söküyorsunuz. Yani şu diski buradan söküyorsunuz. Yerine şu vidalardan sonra şöyle bir şey var. Onu da göstermiş olayım. Evet. Şu an diskim boşa çıktı. Hemen şuradan yaklaştırayım. Şöyle bırakayım.
Gördüğünüz gibi. Bunu takıyorsunuz. Sonrasında vidaları birleştiriyorsunuz. İkincil disk olarak kullanıyorum ben. Yani birinci disk bu, ikinci disk bu. Diğeri basit. Onun da şurada bir vidası var. Onu söküyorsunuz. Zaten kendini bıraktı. Bunu çektiğinizde bitiyor. Tekrar takıyorum ben. Bu kadar. Açmışken içini de göstereyim size. Bir tane 16 GB tek kanal bunda RAM'im var. İkincisini istersen buraya takıyorum. Yani 32'ye çıkartabilirim bunu istesem. Fanlarım var burada. Bataryam burası. Bu kadar. SSD diskin sökümü veya da normal diskin sökümü bu kadar basit. Umarım değiştirecek olan, yani disk değişimi yapacak olan arkadaşlara fikir verir ve yardımcı olur. Yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıya yazarsanız cevaplayacağım.